Ишԥажәбеи ачемпионат аиҿкаашьа, насгьы шәызҭааз ахәмаррақәа ыҟоума, иарбану? Ари ачемпионат зегьы иреиӷьуп ҳәа убас исшьоит сара, уаанӡа иҟақәаз реиҵкьыс. Сара ара аҩны сахәаԥшуан, телевизор. Хорватиа акоманда сгәаԥхеит, избанду дара афутболистцәагь профессионалцәоуп, насгьы рхы иамеигӡакәа ихәмаруан. Ашьапылампыл бзиа ҳдырбеит, еиҿкааны ихәмаруан. Шәырзааҭгыл ишәгәаԥхаз, иалышәкааз ахәмарҩцәа. Модрич. Уи ихәмарра, ари уанихәаԥшуа, даара футбол бзиа избо, еилызкаауа, апасқәа иааиҵо мацара иубоит. Ари, иуҳәозар, ишьапы аҩныҵҟалатәигьы адәахьтәалагьы зегьы ириҭо. Ну, даара мастер ӷәӷәоуп. Урыстәылатәи акоманда усҟак аӡәгьы дшақәымгәыӷуаз ахәмарра бзиа аадырԥшит, изыбзоурада Черчесов иакәу аҩны иахьыхәмаруаз акәу? Иаргьы усгьы иуит. Егьыс аҩнгьы иахьыхәмаруа уи рыцхраауеит. Уи, аха еиҳарак дара ибзианы ихәмарит, ибзианы зысҳәо, рхы ақәырҵеит, рымч иамеигӡеит. Убри ала, убыс иҟарҵаны иҟаз убри ала иргеит, убранӡа инеит. Гражданство зырҭаз абразилец Фернандес даара ибзианы дыхәмарит. Нас ари Головин ҳәа дара ртәы, уигьы дысгәаԥхоит, даара ибзиан. Афиналтә еиԥылара даара илахҿыххеит, асҟак ампылқәа ҭамшәеижьҭеи акыр ҵуеит. Ишәгәаԥхама аиԥылара, насгьы аӡбаҩ иқәиргылаз пенальти иахышәҳәаауеи? Шәгәаныла, иҟазма пенальти? Уи иаанагоит, иҟан пенальти, избанду ари инапы иақәымшәаӡеит, напыла дыхәмарит, инапы, иубоит, иара судиа данахәаԥшуагьы иубоит, напыла, инапы ҵаҟа игоит, уи ампыл ааникылеит, уи пенальтиуп. Сара исҭахын афинал збарц Бразилиа, Бельгиа. Са схәыҷнаҵы уи Бразилиа садгылоуп, аха Бельгиагь даара иӷәӷәан. Убри афинал ҟаларцгьы иаҳа иԥшӡахон, избанду арҭ акомандақәа рыҩбагьы иаҳа ажәылара бзиа избо акомандақәа роуп. Егьыс Франциагь даара иӷәӷәан акоманда, аиааирагьы ргеит. 56 шықәса инаркны рҩыза ааӡамызт. Англиа чемпионат мира анааз, убысҟан 4-2 ҳәа ианҵәеит Англиеи Германиеи. Уажәы абри аара шықәса ҵны, абжьыгьы абри аара ҭадыршәит. Ари иара убри афинал адагьы ари ачемпионат арекордқәа рацәоуп. Хорватцәа хәыҷык иааԥсошәа снарбеит. Хорватиа иқәынхо атәылауаа рхыԥхьаӡара шмаҷугьы афинал аҟынӡа анеира рылшеит. Исландиа акәзар, ҳа ҳаасҭа маҷк ауп иахьеиҳау. Уи азгьы аҵыхәтәантәи ашықәсазы алҵшәа бзиақәа аадырԥшуеит. Иалшома ԥхьаҟа аԥсуа шьапылампыласҩцәагь еицырдыруа иҟаларц? Иаҭахуи уи азы? Ҳпрезидентгьы иҳәеит, иаарласны ҳара ачемпионат аҿы ҳахәмаруеит. Уи ҟаларц иахьазы ахәыҷқәа урыцхраароуп, ашьапылампыл шьҭыҵроуп, ари аамҭа аҭахуп, ари аҵла анеиҭауҳалак уазыԥшызароуп. Футбол злаҟало ачемпионат мира ҳназгои ҳара? Иахьа ачемпионат ҟалои ҟамло ҳаздырам, ҳхәыҷқәа џьара ианаҳго атурнир ахь аҭаацәа абжа, аҭаацәа роуп изшәо. Абжа ҳара ҳашьҭоуп, аспонсорцәа ҳацхраауеит, акы ҳаҿуп, абри зегьы ааидгыланы аҳәынҭқаррагьы, аспонсорцәагьы, аԥара зырҳазгьы еидгылан футбол иазхәыцыр, иара афутбол аҿы аус зуагьы профессионально рхы мҩаԥгылан. Убысҟан ауп ианаало, убри наҟ-наҟ ак ҟалароуп. Избанду ара футбол асшьа рдыруеит, ҳхәыҷқәа аталант ӷәӷәа ирымоуп.